banyak mainannya. Guys, bisa dibuat main ember. Ada ember, kita masukin esnya. Jadi kan aku mau tanya ide, kakak udah ngisi embernya. Mana embernya? Itu embernya. Terus dimasukin di mana? Dimasukin di situ. Dia ada cetakannya juga. Ada dua. Sini ada tiga juga cetakannya. Yeay. Terus ini ada ininya. Tuh banyak banget di sini. Cuman ada beberapa. Terus ini nanti kita akan masukin ini mainannya ada banyak. Jadi di sini airnya dingin ya kak ya. Ada esnya ya. Ada esnya ya. Terus juga itu ada mainan-mainannya. Jadi kita bisa ngeruk nih kayak gini nih, dikeruk. Terus langsung dimasukkan. Ada es batunya, iya dong. Jadi kakak mainan. Terus ditaruh di mana? Habis dingin ya. Ini di sini juga ada apa ya? Ini es, ada es bisa ditulis teman-teman tuh tangannya bunda sama tangan kakak. Tuh kakak udah bikin es tuh ya besar ya. Kak esnya ya. Wah. Di situ juga ada apa teman-teman? Wah itu juga udah diisi kakak es ya. Ada hujan saljunya. Ada teman-temannya juga. Teman-teman. Ada saljunya. Wah. Ini banyak. Ini di sini. Airnya ininya bener-bener itu tapi nggak ada mobilnya ya kak. Nah ini kakak ini udah bikin full. Esnya full banget nih. Esnya ya, esnya kakak. Dingin ya. Ke salju ya airnya ya. Ya. Yeay. Ada rumah salju ya, ada rumah saljunya di situ. Nah, di situ ada rumah saljunya ya. Tempatnya ya kak. Ini banyak sekali. Dingin ya udahan ya. Kakak udah kedinginan nih. Enggak. Kakak kuat emang. Kuat ya. Dingin. Wah kak, jadi gumpalan es batu nih teman-teman. Wah, gumpalannya masukin di sini. Jadi ini esnya beneran tuh, teman-teman. Berapanya? Oh iya, ada es batu itu ya.
bisa dibawa. Wah, bertemu dengan ini nih. Dia terkubur di sini. Dia dikubur, Kak. Duh, nggak bisa ngambil deh. Oke, sekarang kita bawa ke sana lagi ya. Yuk. Oh ya, digali pakai itu. Coba digali. Oh, digali. Terus. Digali terus. Ih, kena matanya saljunya. Pelan-pelan. Kena matanya dah. Udah sini kakak mau ngambil ini, sini bunda gali aja ya. Oh, aja bisa. Kakak bisa. Wow. Ternyata nggak bisa ini, teman-teman. Udah lengket, Kak. Kita kesana aja yuk. Bawa ini yuk. Kita isi embernya yuk. Isi ember yuk. Isi ember ini. Yuk, kita isi embernya.